Бригантина ача-пӑча сывлӑхне ҫирӗплетекен центрӑн ҫӗнӗ корпусӗ уҫӑлчӗ. Унта лагерь тӑррине, чӳрече блокне, учреждени тулашне улӑштарнӑ. Шалта та улшӑнусем чылай. Ӑшӑ урай сарнӑ, линолеум плитка айне хушма сийсем сарнӑ. Маччасене те ҫӗнетнӗ. Шыв тата каяшсен пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ. «Звездный» тата «Бригантина» лагерьсенче икӗ уйӑхра ҫӗнӗ пурӑнмалли корпуссем туса хунӑ. Ку пысӑк ӗҫе вӗсем федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн хатӗрленӗ. Республикӑра ҫулласерен 600 ача канма пултарӗ. Бригантинӑра пӗрремӗш смена уҫӑлчӗ. Тӗрлӗ фестиваль, ӑсталӑх класӗ, курав, спорт ӑмӑртӑвӗ кунта ирттерме палӑртнӑ. Ҫӗнӗ корпусра ачасене кӗтсе илме йӑлтах хатӗр. Корпуса хӑвӑрт ҫӗклеме пулӑшакан технологисемпе усӑ курнӑ. 50 миллион тенкӗ укҫа кирлӗ пулнӑ проекта пурнӑҫлама. Республика хыснинчен уйӑрнӑ нухратпа коммуникацисене хута янӑ, тавралӑха хӑтлӑх кӗртнӗ. Шалта ҫывӑрмалли 52 вырӑн. Ҫӑвӑнмалли пӳлӗм, пултарулӑха аталантармалли лапам, кӑмӑл туличчен канма пулать. Чӑваш Республикинчи хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева лагерьте килти пекех питӗ хӑтлӑ терӗ. Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Денис Спирин ку Раҫҫейри чи лайӑх проектсенчен пӗри. Унпа малашне тухӑҫлӑ усӑ куратпӑр, анлӑ саратпӑр терӗ. Кӑҫалхи ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче 44 пин ытла ача лагерьте канса сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.